Shalom, selamat hari Minggu madihita. Tapukama parmingguota, marhahohomo mahita satokin. Amen. Marede mahita siap buku de nomor 30 sada ayat sada sahat ayat tulu. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, nama no palangit dohot tanoon, amin. Asa marparange na tamadi Tuhanihamu, gabe halomoan situtu, jala marparbuehon nasa ulaon nadinggan, uloy hamu majahuwa marhite-hite lasni roha, robe mahamutu jolo na marhite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Tugu-tugu mahami tu Yesus Kristus anakmi, asaibana na punahami. Sailehon ma tuhami haporseaon na tugu, asa holat tuibana hami makirim. Sayunang lowas huriam merpakrimon tuaka na olo salpui. Ay holan hodo haroroan di pakirimon, dohot haluaon na manotong. Saya si maroham, totong mangaramoti hami di pardalanan ningulu nami, mangyahi hanguluan na saliling-liling na, di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema kur sian inata parari Kamis.
Maredde mahita sia buku edde nomor 126 ayat sada dohot ayat tulu. Jamu bado haposatri namang apoi rohatu napadi urmon dalani tulus jiwandakatu sonang toko hatinon inani Epistel manak batu joloni jamita di minggu tasadarion ima natar surat di parjamita bidutolu mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 15 parjamita tulu mamuka sian ayat 10 sada sahatu 15 son nasomal tajahama margati soring di ayat 15 anon rabhita majaha. Alai anggo ibana denggado saluhut nai dibahen ditiki halehatanna ditopahod dohuhut roha hanguluan saliling-liling na tubagasan rohana sida holan na sodapot jolmai sulikitonna jadi-jadianna jinadihon ni debata sian mula-mula sahat rodi ujung dibayani nunga tungkutanda dangarong na dumenggan dinasida dan namarlas ni roha doho nama pahenna dengan saliling luluna. Akup ni tahe manangi se jolma namangan dohot na minum dohot na marnida na denggan marhite sian ulauna silehonon ni debatado nangi. Nungan tung takas huboto duhut na binahen ni debata ido na hot ro saliling-liling na. Dan terbahen jolmai mana baik si mana mengurui siani di bahet debata besongoni asamabir jolmai midaibana. Ayat 15 rabhita majaha manang aha nama sanwaing naungdung masa dui jala manangaha nama sa sugut pe naungdung masa dui di narubi ai diulahi debatado mangulahon naung salpui ido sahatna martua ma akan obigi hatani debata jala nau peopsa amin tabi gima kursian inata punguan ina naomi
Marede mahita sia buku ede nomor 434 ayat 1 dohot ayat 2. Di bagasan ni par dalan ni nguluta mani paksa mingguon gudang dudusa na taulahon maradopon akadongata lumubi mamaradopon tuhata alani di bagasa tikyon Roma hita manopoti dosa tanah godang itu adopan ni debata tapauduk jala tapaseret marohata marhahoho mahita satoknya. Martangi yang mahita. Ali amanami na di banua gijang na sumbadia. Dakta mahami rotu adopanmu ay nagukdo sa dohami. Pikiran ng rohanami say manibil losian hasitongami. Alay hinorhon ni asi ni rohan ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Ubahe terbayan hami rotu adopanmu. Mangido hasesaan ni dosa dohot pangalausion nami. Urupi jala asima roham di hami, sesa masude najat sian hami, jala jakon mahami gabi anak konmu. Alito di porbadia, sondangi mato di nang pikiran nami, asa tarbahen hami mangulahon na hobar tulomoni roham. Jala gabi anakmu naburju hami, maka tidakon Yesus Kristus Tuhan, jala sipa lua portibion. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa.
Molotatopoti akka dosatta, haposa doibana jala bonar manesa dosatta, jala paya sukita sian nasa hagiduhon. Kasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita siya buke de nomor 24 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik parjulu sahatu patik patuluhon, songonon ma didok bisi. Ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toruni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dun sugut, akka na marsineang di goarna. Atong rap mangidugugo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobartu patik ni. Amen. Marede mahita siya bukwede nomor 225 ayat 1 dohot ayat 3.
tahati dakon maha porseau tai, songon nahina tidakon idongata saha porseau di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargugo naso hatudosan namano palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia andorak so habubuhan. Ido tuhata namanao nabernit di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tuba nuatoru dong ditanom. Namulak mangolu diari patuluhon, namanaik tu surgo, tau hundul di siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi porbadia, jala adoksa da huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigay makursian pipi, pemuda-pemudi. Tong tabigay matiting namasa, di tongo-tongo ni huriat di bagasan mingguan. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Tabige mas songon tambahan di ting-ting di parminggot tasadarion. Ima na parjulu. Namoding. Di hari Kamis tanggal 3 Agustus 2023 naung parjolo moding amata Emil Gultom tutup usia 40 tahun. Nah hinabaluhon ni inata si Burunebaho nama ringanan di Jalan Ngumban Surbakti Gang Ari Ersada nomor 3B masuk sektor Onom. Napa duahon. Nah sorang. Di hari Minggu tanggal 27 Juli 2023 nunga sorang sadadak danak boru di keluarga Amata Sitorus tubuh ni inata M Boru Gultom nama ringanan di Jalan Bunga Sedap Malam nomor 3F masuk sektor Pitu. Napatuluhon ruas natabba. Mulai sadarion Minggu 6 Agustus 2023 nunga martabba ruas ni huriata ima naparjulu keluarga amata Obed Gabriel Filemon Simanukalit dohot inatai Desi Carolina Ginting nama ringanan di Jalan Bunga Teratai nomor 27C masuk sektor 5 Molorodo amata do inata jongjong ma nasida. Napa duahon keluarga inata Minar Deliana Hutauruk dohot 2 dak dana ima Daniel John Billy Purba dohot Naik Alfonso Purba nama ringanan di Jalan Bunga Teratai lingkungan Sada nomor 4 masuk sektor 5 jongjong ma nasida. Mau lihat ya. Napatuluhon keluarga amata Ebenezer Malau dohot inata Sepno Semsa nama ringanan di Jalan Bunga Ester nomor 100 Pitu B masuk sektor Pitu jongjong ma nasida. Mau lihat ya. Napau paton
sidang majelis lanjutan. Di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 naing di Patupa Uriattado sidang majelis jemaat lanjutan dengan agenda kontribusi sinode, peserta sinode, dohot haka hal-hal na timbul di bagasan sidangi. Masuk pukul 10 WIB di ruang konsistori gereja. Syalani arop rohanami asa sudi akka majelis dohot boy madohoti sidang majelis tersebut. Napalimahon kunjungan paduan suara Narwastu GKP Padang Bulan di Sadarion Minggu 6 Agustus 2020. Paduan suara Narwastu GKP Padang Bulan melakukan kunjungan ke GKP Jemaat Khusus Gang Sado dalam rangka menghadiri pesta peresmian gedung multifungsi GKP Jemaat Khusus Gang Sado. Sialanido dang di rap do udat tamar minggu ala borhat donasida tu GKP Jemaat Khusus Gang Sado Sadarion. Napaonopon kunjungan GKP Jemaat Immanuel Resort Kuala Bekala di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 Sadarion. Kita majalo kunjungan Kor ex Saudi GKP Jemaat Immanuel Resort Kuala Bekala dalam rangka memohon bantuan dana untuk pembangunan gedung sekolah minggu multifungsi. Sialani dipanggil donasida asabui hita partisipasi sian jemata nalau membantu nasida melalui dana melalui amplop nang disediakan nasida jala di bagian nasida non di ibadah sore dohot malam. Songoni ma tambahan ting-ting di huriata di bagasan minggu tu Sadarion mau lihat ma dihita. Lau manomu-nomu hatani di bata tapuji matu hatta marhite-hite bukwede nomor 470 sada ayat sada sahatu ayat tulu.
Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ak kateate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan gor ni hatta Jesus Kristus. Akadamang dainang hahaanggi nang akay botokko. Upangido tabuka maju bibelta sa tajaha turpuk jamita sadarion marsorik-soring. Songo pajahat tanak kining di turpu episteli. Nadienet sian Matius bidu 14 mamuka sian ayat 10 tulu saha tu ayat 20 saja. Hujahama mulai ayat 10 tulu. Alai ubegi porokat majisus siani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa. Jadi ubegi natorop mardala turmanasida sian akahutai madapotton ibana. Alai mareak bot ari didapotton sisiani maibana akanin nama halongon addo dison jalan nabut nema ari pamuli manatoropi asalahon asida tuak kahuta manuhor si panganon. Dungi Roma hatana sida holan 5 roti doho 2 dekke sabing do hupeo pami dison. Dungi didokkon mana toropi huddul di duhut di tiok ma roti na 5 doho dekke na 2 manai 5 ibana tugijang laho mamasu-masu dibagi ma roti di parlehon matu akkasisianna asa nasida mangalehon tunatoropi. Rapita majaha ayat 20 sada. Alai anggotorob di bawah namangani harga 5.000 do sopadohot akaparupuan dohot dakdanak. Si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si numon. Ido tutu. Jala memang si panganon dohot si numonon macerikot do dihitai. Jala di boto debatado macerikot dihita. Ai di hari panopau nipe jolo di parade debatado si panganon dohot si numon. Biasa ditoppa debata jolmai. Juk tadok Tuhan memperlakukan manusia seperti tamu yang sangat terhormat. Setelah segalanya disediakan oleh Tuhan, Tuhan mengundang, hai manusia, cicipilah, segalanya telah disediakan untuk kamu. Huria di Tuhatta, nahina holongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus. Macai torop jolma. Madapotton Jerusalem sia desa na walu di tikii i mahala Jahudi manang na porsea di debata di tikii tujuan nasida lau tu Jerusalem lau mamestahon manang merayakan pesta Paskah. Alai itu ngadalat di bagian nasida ma nangaruk sada halak na luar biasa. Nabuwe patupahot tada halongangan. Jalan nama ngajari manang mabuan poda na baru. Alani marpikir mana sida. Unang mata turut sebut Jerusalem. Tabereng majo nani ginoaran na Jesuson. Manang neiru misiasi nung lilingi pinay-maima. Teralihkan ma ulurannya halahon dak tu Jerusalem be. Alay mangaluli Jesus nama
Imana luar biasa barito. Tabereng majo songo di asalam tatad deh bananinna. Hapedi tiki Jesus dang di sibe dang di daerah nai. Ngalawi bana marparau tu bari bani tahu Galilea. Lai bana tu nganan nasuding napujung lau bermeditasi. Puasa menurut tajahan kining di ayat 10 tului alai ubegei borokat maji susiani marparau tuluat nalungun pujung sasada asahinna. Dung di bege ubege na dung di bege Jesus nau dibunuh Raja Herodes si Yohanes Padiri. Ala dipisang si Yohanes Padiri Raja Herodes nani buat nani lakup na setabi inatani anggina si Herodes si Philip si anggini inatani anggina buat aja sebelum nai dia dipisang si Yohanes Padiri baru dibunuh mati merayakan ulang tahun si Raja Herodes disuruh mamanot turburuna. Dung disuruh manot turburuna Roma si Raja Herodes alanilas ni rohana. Pangido mananga hapriko diho. Haraja kodo huliape inato. Hape inatani anggino si Filipus imarpani tabering diayan non. Ngadi ajari rupani borunaon pangido ma ulun si Yohanes Padiri mabadi piringona sa hutor-tor ninna. Jadi Roma Bruno di dokma, iban umatu si Raja Herodes, leam madiau ulun si Yohanes Padiri, asa hutor-tor ninna, ngetakup yang si Yohanes Padiri. Duk saha rupani baritai manang dipanggil di mana tu si Raja Herodes, sa stong namarsa tu si Raja Herodes. Alaya lang berjanji mana, ima rupani kesepakatan nagu dosa, digabi di leam dibunuh masih Yohanes Padiri. Alai dung dibunuh dibering na sidang musema Jesus. Jadi pikir Raja Herodes si Yohanes Padiri na nibunuh na mangulu muse. Alani iko bunuh nama Jesus. Ima rupani pikiran na. Di moto Jesus Jesus marpikir ay naksongonok parmateku disuruh damang. Iko di hapinor silang gua mate manubus dosa ni sudi purtibion. Alani lau may mana naking natarok ko ni seolah-olah menyingkir marparau ibana tu mengalaosi manang tu bariba ni tau Galilea. Alai nak pesongon yak kamang do tamu kainang. Dibege na toropiro pamuanang lau Jesus tuinganan na sepi lau mermeditasi mangidugu ku Tuhan na. Merdala tor mahalahi merdala darat. Ang marparau sungguh Jesus. Bahkan mau hidup dosa ngari juluan na toropi Jesus sah tu inganani. Jadi bering Jesus may mata bigyan na kining di son asi marohana mangidan nasi daninna. Adong do na toropi na mabuan na marsahit diubati Jesus di pamalum. Adong do na yang manangihon ajaran ni Jesus. Alay asi marohani Jesus mabereng nasida. Mulo di Markus didok di si di bering Jesus na toropi songo biru-biru na sorong marparmahan asi marohangan ninna. Jadi songoni mana toro papai huti-hu Jesus. Disadari menang so disadari rupani sappe botahari nggak disi. Jadi dung botahari mulai holso ada kasih siani. Itu rok muncul mo na ya harus benar langon nion. Tapi itu dia halongon ado. Dagi dek kita bigi disi. Mana mulai dihatan lalu guru nini. Gurung pasim ini tempat sepi. Bah maliano tu sonanom, mula sonilia manganan nonon, bapu susah mak. Sodokon halak bata hati kainang. Tu mau jumduhinna si ubeo daripada rok perda bung nata zomi. Bah mula somangat tu basur sarman non narohana. Kalani sepakat ma aka sisiani. Tapabua ma tu guru ibahinna. Tapabua ma tu komandat tahun, tu pimpinat tahun. Asa disuruh mula akan atoropon ninna. Jadi mono di ison nak kedeng tangi pabua manang nese na pasahatom baritai. Aleng go di Yohanes on di do si Filipus do. Filipus. Suruh ma inna to. Bah. Alana asalaw na sida manuhori ini ison nak kedeng asalaw na sida manuhori panganuna to ka disa-disa. Etorok palakon ninna.
Ru Yesus madok dak pola lawa lagi. Lek kamu memang mangan ninna. Bah. Anggo di Yohanes badidi rupa ya anggo di Injil di si Yohanes di do di sukud do. Nadung dihamuinna. Rosyan Darias mengalusi holan 5 do roti 2 deke arong dak kisah duli bajar-bajar di soninna. Alenggo jamita tahun kita ngapalai dok sediai 5 roti 2 deke. Bu kamu matu soninna. Inna Yesus. Alai dok nasida kasus yani batu dia masuk kupon. Tu dia mana yang gogonion. Na 5 roti 2 dekeon inna. Kolso anak kasih yani ada kawan. Kolso anak kenang. Batu dia tor tu ida. Anggo pikiran di bahasa diri batu dia batu ikan. Jalarong madok rupani sia dia doot bahasa gabe adong dibodak dan ako manangna duli bajar-bajaron 5 roti 2 deke. Orang madok rupanya kapan nafsir dalam holala situ sudah utusia ada beberapa kemungkinan perjulu dari suruh makna do dan ako menaruh balajo di bapakna. Sarang mo songod dihami arupan mung kakari kan. Tugo may do ko mo do dihami. Nah taruh Yesus panganon ni bapak mo ninna. Di lemba 2 deke, sa dewi hamon noda 5 roti na. Tulu mari bapakmu 2 ho. Tarsongoni baru pentafsiran mo. Alai di berenge mana di perdalanan ni torok colma. Ya nama sanang narwana. Lame mana tu si. Di mana si panganon no. Bah. Di Roma nakiring tabereng di bereng sesiani ngala botari. Mungkin sehali iuji akasisianodo mangido tunatoropi. Ya orang dosi pangano di bawah kamu, orang dosi ini mau di bawah kamu. Ala roha ahu dari zolmai, dan orang roha ahu orang rufan tu diri nabi, dosa nedok konde detai, hola di diri nabi, do macari zolmai, dong adang diingot songon itu sasudena, dan orang nama ngalean, Jadi beri bereng mah di hari kadang amung dari dia rupani, dulu ni bajar-bajaron, dek sini dulu kawin na, ayah haruin na, dia sani join na, mana olu mangalean. Duli bajar-bajarong. Diliham maun. Tak persoalan di mana. Tung nasungod dia pendor pani idah ni bapak nah ya do idah di mana. Ale diliham mau sudi. Dungi muse mungkin kalau garison na doro ada kepala persoalan be. Bolong dipanggil sisian di Tuhan di diliham di mana mah. Urian itu hatta na hina holongan di bagasang kor itu hatta Yesus Kristus. Tapi kita kining holso adu sisiani. Holan 5 roti 2 deke do. Berturia matukininna. Sasitong na sisiano na kasisian na burjuron. Akan apa tuh nama kahulungi Yesus. Alai lupa do nasida mapraktekkan, manang menerapkan dalam kehidupan sehari-hari panidangio na hina tidak nasida. Ay ngarap pala honatong lebih kurang 10 tahun. Sisiano duhu Yesus. Jalan nga diboto na sida. Pabuat tarpatu pa Yesus do akan so tarpatu pa purtibion. Mungkin do benon ni Yesus akan so mungkin di purtibion. Aturan na do honon na do. Aharo di pio pamuin na Yesus. 5 roti. 2 deke. Tak sayang ko pikiran nami. Ali-alay isod do ho Tuhan. Ikoniro sa sitong na. Hanya 5 roti dan 2 ikan, tetapi karena engkau di sini ya Tuhan. Tak ada yang mustahil bagimu, ini cukup untuk semua orang. Ale, tak sah na sila susi. Olah di do. Olah 5 roti do 2 deke, batu dia mah say inin. Jadi, kata kamang dangi, merupani kegagalan di sisiani. Mereka gagal menerapkan apa yang mereka akukan secara verbal dengan mulut di hadapan banyak orang, di hadapan dunia dalam praktek sehari-hari. Oh inang, ya roh kamu sanguni, ya roh rasul dia. Ate kamang dangi ate inang. Mulut aja haru pani, Yesus pedi hati dak pedor pani holsoni zolmaon di bati usonomi ate. Si holsoad do hamuna, si holsoad do hamuinna. Udah kolso kau manangahain na. Ida hamu mapidong na martong-atong alangit na sumanabur na sumangkot di parmuda mamun na di bandua gicang ido ni nato. Ida hamu makabunga-bunga di si. Na olo dor paningoni gabe malos ano borngin manang sore-sore
Ale toktong nomor rasi rohana sida. We hamu siopet siotik hapur siagon. Alanina. Sejumulu marului hamu rajawan debata. Duhot hati goranna. Dungita bahonon nama kordek tu hamu. Indah Yesus. Memang takut akan makanan dan ketiadaan makan dan minuman yang biasa deh. Sebagai jelma biasa kita. Alai. Sadar dari lupa honatong bahwa Yesus ada di situ. Iba peolo songdeng ya kamang dak foto. Terima kasihlah anak-anak kami di sini sudah makin maju kan, orang tua terpengalam maju. Anggo kami na beru di hutan dulu sangkul dia di hutan kami na julu. Tiba di hutan kami orang teori di sini jual perjual mga langgarong baru mga langidan. Imalah difokus. Jadi seri leseng-leseng ya kaperbeligihan kami gudang atong ngau di si meda bor sang gudi kami dah anggo kamu perdu sang li perdu saru kamu jual mga langgarong do kamu sama langidan. Memang lungur doro itu kenyataan. Jadi makanan dan minuman itu takut khawatir tadi waktu makan dan minuman luar biasa tuh. Esok ini kami dah baru tiki sekolah pedita. Dia serama di no mention. Bolong ngala arupani akhir bulan ngamal lu tarotok. Jadi orang baru terlebat rupani kirimanon dan ditunggak masih anak serama. Aku sewi ngode. Burju purba D2 ditunggak nah dan gue manga be terholsuat be betong. Ya orang rupani namur tunatorasna. Bapak oma horas kirim heveng dohok boras ada tuh benar. Ibu rupanya mengenai biaran datang tu nama ngano do nami domo. Ale tabereng bisa nak kamang do tamu kanang songo dia do akhirna. Masyarakat umum rupanya Roma dapat tu Yesus. Lo mau rohana sida patu pohon di Yesus akatanda haluangan dah luar biasa. Neng bortareng di Yohanes rupani neng pabakiton naruon gabi raja non dinasir raja Purtibi ala budi dia mangan dah torok jol. Alai apa yang mereka harapkan tidak mereka dapatkan. Nan hirim nasida rupani sampai beralih nasida rupani dan labe tu Jerusalem dan dapat nasida di sini. Justru potangari do ngagulap tanpa makanan dan orang makanannya dan harus pangano. Ima rupani akamang roh kasisiani suru manin ali rojes mandokon daw liak kamu manganin kan hol suat bebesia teh hina hol suat dah boleh ke hali roh rupani jol makan atau horok bah lia manganin dah malia anu mangan kan boleh suarok si batu pau alai di si makamang do tamu kana dakya tuhatai marsuru hita sisianan na julo songon dak kita mangulahos sare siulaon molo so diperlengkapi kita molo so jolo dibohali kita lao mahamu tu lihat pertibionin na jalo hamu tu diperbadiin na dong. Jadi setiap Tuhan itu mengutus kita untuk melakukan sesuatu, dia tidak pernah mengutus kita atau menyuruh kita secara sendirian lepas tangan dia tidak. Tetapi dia tetap menyertai kita kalau dia menyuruh. Dilihat mana kening 5 roti 2 deking. Diberi marupak gincang mamasuk-masukin na. Walau di Markus silok mar 50 halak mamar kelompok hudul nasi dan inna. Aleison hudul mana sida di atas nakah rumput-rumputi. Dilihat batu sisiani bagi hamu mainna. Hurian itu tanah hina holongan di bagasang gor itu hatta Yesus Kristus. Apa yang menjadikan murid-murid ini khawatir dan takut? Apa yang menjadikan kita dalam zaman sekarang khawatir dan takut? Pertama, hulai musemadok, kegagalan kita menerapkan apa yang kita lakukan secara terbuka di hadapan masyarakat dan dunia ini dalam praktik sehari-hari. Tarokdo, Tuhan adalah pemelihara dalam hidupku. Kiramuti Tuhan itu hani. Kiramuti Tuhan itu hita. Dalai si holsoan iba kan. Nading kadwa kamang dutamu kainang. Pabahin rencana siulauta. Mulu di perusahaan ate kamang sakot jur pani setawi kan. Arung ko diban strong ina pani shot. Ahadu kekuatan tain natu. Aha kelemahan. Aha kelebihan, apa ancaman, apa rupanya kesempatan itu bagus itu merencanakan. Alai sada sipatan dari lupa hojol mai
Di dia do inganan di Tuhan itu kena berencana imana. Karena Tuhan dilupakan, tidak diberikan tempat yang selayaknya bagi Tuhan dalam menyusun program atau rencananya, maka apabila yang direncanakan itu tidak sesuai dengan atau tidak berjalan sesuai dengan harapannya, maka dia akan frustrasi. Gaya madamu may mana sipata gaya marsahit may mana. Tang binoto berupan sungguh dia. Alay ganuk halak yang tetap menyertakan Tuhan dalam perencanaannya. Kalau Tuhan berkehendak membelokkan tujuan, artinya dibelokkan dari yang dia maksudkan, dimaksud oleh yang membuat program, dia akan mampu menyesuaikan diri dengan situasi yang baru yang ditentukan oleh Tuhan. Karena dia percaya bahwa Tuhan akan menuntun dia ke arah atau ke tujuan yang lebih baik. Itu. Saudara-saudaraku, anak-anakku, para mahasiswa, waktu Anda menyusun misalnya KRS do teh warna, ngan baru kami KRS do. Kartu rencana studi. Ini. Bagus itu, aku merencana begini. Nanti aku selesai kuliah, ini kerja aku di sini. Tapi apakah anak-anakku mengikut sertakan juga Tuhan waktu kau menyusun itu? Ono do sifat ay ngalulu si sarjana, edang rapok karijo, ujung nagabe garong. Karena tidak diikut sertakan Tuhan. Di sini di ngoluta nak kamang do tamu kana. Kalau kita mengikut sertakan Tuhan, kita tahu dialah pemelihara. Kurian itu hatta nahina holongan di bagasan gorni itu hatta Yesus Kristus. Di son dipanggil do hatta tuhita. Ada bagian dari kita. Ada bagian dari Tuhan. Ulai musamadok, kalau kita menempatkan Tuhan atau memberikan tempat yang patut bagi Tuhan dalam perencanaan, dalam pekerjaan kita. Dalam pekerjaan kita. Maka kita akan kuat. Maka kita akan mampu melakukan apa yang dapat kita lakukan. Tetapi jangan kita lupa bahwa kita juga punya bagian, punya tanggung jawab. Dak pernah martangi yang rupani, tuana si maroham, boleh balik di sengkit jeng rupani dak karijo iba, susah dia. Nak kening tapi gitu di pisteli, di parjami teh sepulsa ada. Mangan minum hamun dengkam me alai nani halu jauh munai bahasa ni debataru itu tongin. Jadi bola sarapa si pangara do sini mo dak kia dijanji hod debata tu hala akana na solo karijo. Tuhan tidak pernah menjanjikan kepada seorang pemalas kemakmuran, kekayaan, tidak pernah. Ada bagian. Tapi hari ini sondak kening dana hiate. 5 roti 2 dekke. Dia lihat di mana sudi? Lihat di mana sudi? Untuk diri kita, keluarga kita, ahana dong dihita. Tale yang masuk nido ya sehali. Kami ya kasih sekolah pendita berupani, boleh marjamita hora, ya ke parari do dirim minna. Ya sekali rupani yang marjamita madongan na pendita, oh cerita mah rupanion, lau mengajari jolma asa di parari diri dalam mengula-ulaon. Marjamita do mersogot to amang na marjamita, barangi parari ho diri minna. Waktu di Purwedie do mersogot mengajari yau di langkatani ninna. Dafok matik ki marjamita memang nakko memang sulangkatani. Ada yang jadi mana marjamita gabi turu di mana? Duka luar minggu di sukundungan nema, ya hayo dokter di Purbadia itu hobo inna. Bedang jadi ho marjamita inna. Dia lu simana ma dokter di Purbadia itu ba. Orang yang marjamita ho salina ko dulu parari diri mi do tua inna. Ini aku sudah berikan kepadamu kesempatan, pikiran, kekuatan, tetapi tidak kamu gunakan. Dan dipakai hore pengali kasih menuntut tua, kan itu hon itu ani kan. Itu dohononna. Karena itu saudara-saudaraku, jangan berkawan dengan orang pemalas. Karena Tuhan tidak menghendaki itu. Karijo mahita. Dan ahon nak kening holan 5 roti do 2 dekke. Alay boy dipakai debatai tujuannya na luar biasa. Mangali otorop halak 25.000 halak mangan. Marlas siroha. Jala 12 apa ngusi lobi-lobi ini papungu. Di papu basa dokot Tuhan ini di papungu. Karena Tuhan tidak menginginkan ada pemborosan. Ati akan mengenai ati nang.
Memang sifata, au jujur mas sebagai pendeta. Oleh sifata, merasa kau mengidakan. Mangan masih kena, asal tenguna terdai berufani, najago, na pertamui, pinarari masih panganganun. Paman 10 halak do tamu ini, pinarari untuk 50 halak, kami bolong matong. Abi pahal, gudang dongan di bakal somangan atau minum di luar sana. Di luar sana, banyak itu. Jangan ada pemborosan. Berikan mereka makan, kata Yesus. Itu juga tanggung jawab bagi kita. Seberapapun yang ada bagi kita, seperti anak remaja ini, hanya 5 roti dan 2 diberikan semua. Tuhan gunakan untuk tujuannya yang mulia. Seberapapun yang ada sama kita, apakah tenaga, waktu, uang, seberapapun. Persembahkan kepada, ya Tuhan, ini titipanmu. Nafasku ini juga titipanmu. Aku berikan kepadamu, gunakan ini. Pasti Tuhan lebih tahu untuk menggunakannya. Tak pakai na arung dihita, kita meminta dari Tuhan, tetapi berikan apa yang ada sama kau. Maka mangdutamu kaina. Na mengihut suku-suku tuhita. Ahado ipola manang lapatan ni tadda halongangan na pinatupan ni Yesus. Apa arti mujizat yang dilakukan Yesus pada waktu pelayanannya di dunia ini? Tujuannya ima. Lau menugu-nugu jolmai. Lau manada ibanado Tuhan. Lau menugu-nugu jolmai. Ibanado debatani banua gijang dohot banua toru. Molo sodo boto to jolmai ngoni dang bui di peopi. Barugi may mana dang lapatan di tadalongangani. Alani mujizat ini penting bagi kita bukan pada mujizat itu sendiri, tapi pada siapa yang melakukan mujizat itu. Itu tuh. Dak idahan nomor lubi-lubion golubi 5.000 halak. Mangaton alai isero dapatu patadalongangan ima Yesus Kristus itu. Kulahi musemadok dipatu pay mana tadalongangani. Lau manugu-nugu jolmaido asari tadda pabua Jesuson oddo anak ni debata narose banua kicang pabua Jesuson oddo haroroan saluhut na pasu-pasu na mauluti sebanua kicang Yesus Kristuson oddo debatani banua kicang dohot debatani banua turong Jesuson omma debatani hita saluhutna sudah halak Kristus dohot debatani pribadi lepas pribadi. Dia tahu kebutuhan kita pribadi lepas pribadi karena dia juga pernah mengenakan tubuh manusia. Jadi unang iro romani anggo-anggo di ngulu dak perla rikotin dao. Dia hargai Tuhan menghargai kebutuhan jasmani kita karena dia juga pernah mengenakan tubuh manusia. Yang kedua Tuhan mengetahui apa kebutuhan kita karena Tuhan juga pernah menjadi manusia di antara kita. Tuhan juga merasakan apa bisa dirasakan kalau kita misalnya kesepian. Mula hapu juga kita di pali-alia halak kita dihina tadi moto Tuhan ini soal dia penderitaan jual mana nihina na terpunjung ay mana pehiado colma marhite-hite tanda halongangani di papatari bana tok tonga kamang pabuat saliling di purtibio di bana di patadaho di mana tu hita isedo debata pergogo na suatu dosa ni ima debata am jalan marhite-hite ibana sadiri marhite-hite hama mate na di hawa penur silang di parade manang di papatar dalani si dalanata lau tu banua gicang ala dia kamang do tamu kanang hahaang ginang kebotokko nuang takas mata boto pabua tu hatai ima Tuhan napa monak kita nuang taboto masonero konde apostel Paulus di Rom uelui taboto manuang akamang do tamu kainang. Ia hamonangata lobi sian namonang dohita. Alani ibana na makaholongi hita. Na paduahon. Nuang taboto ma. Pabua de batata na mahahadir. Diguarion omnipresent. Mahatau di guari omniscient, maha kuasa di guari
patent. Ima si palua na manesa dosatta. Ima ale-ale na sohea muba. Ima Tuhan na toktong rap dohot tita, na toktong paradehon nasa narikot dihita. Ima Tuhan na toktong ngonugu-nugu hita, mamulus halongangan ni nguluon. Songot Tuhatta na manugu-nugu bangsa Israel, mamulus tano parhorsihan halongangan sahat tutano bagay-bagay. Songonima Tuhatta toktong Jesus Kristus marhite barita halonganganon. Patarhot tu kita, pabuay mana toktong manarihok kita, haroron si pangalan doho sinumon, manugu-nugu hita, madala ni mamulus, ruralinggoman ni Portibion, mamulus, gurun pasir kehidupan, menuju sorga, rumah Bapa di sorga. Dan di sana nanti kita akan bersuka cita, merayakan persekutuan yang indah bersama-sama Bapa di sorga. Itulah arti dari mujizat yang diberitakan bagi kita sekarang. Atong amang inang haang inang akay motok kulay mo sa madok. Iba nama narihok kita, iba nama ali-aliat na nasuhramu ba, iba na natoktong nasuhyaman na dikok kita, jala iba na maharoran na sa ulibasan na maulutus alani. Pos marohat toktong madok. Ali di bata, horo haroruan ni ngulu nami. Horo haroruan ni si pangarado sinumodi hami, jala toktong doho rap doho tao. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan de bata manami para sirohan na sumurong. Mauliat ya Tuhan disidudengkan basang. Di pasu-pasu hodo kami Tuhan nakaruas mon tumangihok kata. Las rohanami Tuhan tumangihon. Pabuah saluhut do di patupaho narikok di hami. Tatak makaruas mon Tuhan dohotak kanaposomon pasu-pasu Tuhan. Papos rohanami Tuhan. Pergugui kami Tuhan. Mapraktekon, mangulakon, panidangyon nami sigano pare, pabuahoro pergugo na suatu dosan, na sumarihok kami, na manugu-nugu kami, na memperlengkapi kami, madalani dalan narudopon, madalani gurun dunia kehidupan, sahat tuban wagicang, rap doho ama, mamestahon, onopolok na sumurong, rap dohoto Yesus Kristus Tuhan nami. Rap dohoto mahami Tuhan mangalaka. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maridde mahita siya nomor 417 ayat 2 dohot 4. manugu-nugu hita pasahaton pilihan hamuletot tatu debata ujaha mahatani tu hatta natar surat di 2 Samuel bidu 2
ayat onom, so onom mahatana. Oppe sai di bahet Jehovah matu hamu asini roha dohot habonaron. Ahupe bahenok kudo dengan basai tu hamu ala naung di baik kamu songoni ido sahatna. Ali di bata amanami na di banua gijang, horo haroro ani saluhu selehon lehon na denggan, jala mualina sauli bahasa na mauli utus. Usab baho kami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Mulo tungadong tarsobaho kami tuho na siya tangamu hiadwe hujalo hami. Ayah hama hami o bernatarleho kami manangaha tuho. Asima roham, jalo ma pilihan namion gabi wapna khusus di colom.
Pasu-pasu may dalaramoti, asa ho pakke hami piliano pati bulhon harajaon mo, ito nga to nga ni huriam doho di purtibion. Buhay marohanami marhite te todim, asalam hutadda hami gudang nisilihon-lihon midi hami, asalam girgir hay madok mauliate tuho, marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sa pinorobadia magwarmo, sa Roma harajaonmo, sa South Malo mo ni Roham di mandotongon songon di banua gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sesa marusanami songo panisanami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jaladi ramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaurohon madamena tutodim. Shalom.